Ami haji no khanak soro haji kuchu hokudumu domoi hajali no hurtongo muri oroni kuriwo bolong bishing chikon guiding tola tonglayo khajagwa shakawo borok tok nok butang bushuk se machang bushuk se naitotok Norok obo hai khwnathok Koklop te bukhana musung kainke iko or jagao channel ni bumung rewi rejak Bhanu Debbarma hini tabu no dakti no thangine subscribe khlaidi bini channel no te norok support khlaidi tamnike bo tabu no katal channel khlok druk hani bagi norni hamza gum belek nangi tongo norni support belek nangi tongo nge tolao description no bahai no ang bini channel ni link rewi renai nor directly ara link ko habinai bini khwnathok Koklop no khanati hambai chini nok talawo asike ko mo hai Muitul de tha de bangmani gyoro bisingo hawine le hangke kaisa mani ang belaki loop nangsa kota nirong no tini ang phonung nai. Hello guys, welcome back to my channel. Jotona lam soko jang no already phonukai ko ani nok ni tolawo am sike tha de kha Muitul de kha siya ya sike gobang ma arzago tam no phonugan tabuk thanginai finally shopika orzago e ko Muitul bubar kabang ma orzago tong ang khola ni musung mani keduma sing kai pano kholmaya wati rok ngi tongo hinke ba orzago pura teyung thangba yong ke ka sonoi khola ni kostong ota angke Muitul bubar no gudok sung kai hinke belekan thokjago khangrai rok arok roi Muitul bubar ro kabang ma do hai pano tei tongmani bagai ayang okrok thangmaya ge yang buskang ge thangmano ka abono no ang khna rawinai janai da norok ani blog ni bisingtin nogoi manani ang tam besakha yang nok tangai problem suka shooting khainani kakang ke belai ko ngo satung kutung kai ang ini to song ya khana song ita chini health no te jeng jo to wan suk te no chini skin no te bo jeng wan suk na nango haini bagi phongo bo sawai nai ang mo khang su CureSkin ni face wash so ang tabuk omo bai no mo khang iko suka subai nai mo khang fresh ang mani ya kulo CureSkin ni product ni no ang cream phulnai abong ka restructure cream omo belakeno ani skin by gothogo te obo belakeno lightweight te dakte no absorb khlayo te porsa tongo ani oro abong ka ultra glow gel so am tekhe no rock obono step by step ke ma phulo phuliawi bo tongma no phia ba phul ka hinke result ka hamano te porsa hinke belakeno nangkukmani abong ka sunscreen hinke obo haikeno ang ani phungni daily skin care routine follow khlayo tamni hinke jano dermatologist by sajago abono kokma khna hayada kabama boro singo CureSkin ni product paina hinge tam khlaina nang ke CureSkin ni product paina thanga hinge norok kisamisa steps follow ma khlainai but am sik rak ya puila norok CureSkin ni app na download khaidi download khaimani ya gulo norok ar jagao id ma khulongnai okay id khulongmani ya gulo ar jagao norok no kisamisa norok ni mokhangni related questions sok sangjangnai ke amoni norok thik thik answer khlaidi okay ar jagao amsabai thaya ko nini mokhang no borok scan bo khlainai AI technology ni bisingtei je mini mokhango tam problems dong amojeng bukhubai sama bai simiya borok photo ni bisingtei bahaino borok scan khlai nini mokhani problems rong detect khlai bota aboni yagulo se norong ni bagi customized ke products namai rohoro dermatologist I kobong kha ani bagi customized ke sanamai rohor jagmani product tei ar jagao they oro app ni bising te norok monthly waisa dermatologist pai checkup khlaijagi mano amamo kuno rang rok nangya nini product pai fru je norok rang maro amo bai no borok joto ngi thangota te kaisa kok ke bikama na sango result de man mania
okay product khwnathokmani yagulo instantly result nukjakla haifano at least 3 months nang use ma khlainai aboni yagulo direct result nukjagano okay in case norokni result nugjayang kan ke kokri ar jagao every month norok dermatologist by checkup khlaijaknani borok date ro after norok sukrobui salaimanota o CureSkin app hinge norok mukhangni bage simiya ar jagao ni kabangma te kubuni facilities for norok no rijangna amo free of cost no santhang hinge ni diet plan nang thung ani water intake sakhaina nang ya tam jana nang tam khali tongna nang te ni pura lifestyle changes ar jagao norok no rijangnai amo just 1500 ni bising on do amo norok extra pay khaina nang ya te butong ko ar jagao norok kuno mungsa help na kain ke bahaino help desk thangi nai norok sengi nai manata inge 1500 ni bising on obo bag facilities norok CureSkin ni app ni bising te manai pia banorok obo no 100 rupees se kom khlai manai ko ani coupon code use khlai kain ke ani coupon code ka Parmita 100 inge dakti no thangi description rijak tamai link ko habaine order khlai di hi okay tabuk to sari jora belake maya khoi tongmani jora tani di por to mai chakhano haifano amo hai sari phango hinge jeng tisa tamjari maniro kutni katana chakhne mo suzaya da ge same thing ang hai no sari jora hinge angbo mani khni chana mo sungo so ang fridge clock nai mani iko amo mi apro ani loge song chicken tandoori sana mani ge iko bono ang tabuk kisa bara tama ba macha siwano akhoi tama jora kubuko santa hingai ani loge soni yakni chicken tandoori ge ang amsake thongja gota because amo like amo kuno ani loge soni yakni snamjak hine yang thongjak mani ya kubi no bini yakni ge ang thokja ko ang simi amo boibo je chanai ro thokja ko so wai kwan ya ko tongo chicken tabu baksa je vegetarian rok to amona se na thongjagla ge sorry norni bagi inglia na amo video and santang ke amo video to tinini like tinini amo video ta iko chamani mangno phonungsa ko gana tamni ge iko tak amo chabai nai ang thangnai kaisa program o ge ara jaga bo haino food festival tongo ge ara jaga wo chini diprasani traditional cuisine rock ara tam rock ar jaga man thoko ta ge ama bahaino ang chanai means like tam sanai ang pai ti phinai da no go cha phinai tini horate me be sulia tam ni ke chini program mo tong ar jaga wa ge ang program bo khlai te mai mi bo te sung phai lia ta no go phinai mai to songi chanai but mui te sung phai lia ta ke chini borok no chini ar jaga je dukan nai ro no bo kisa mesa chuba jakti bongo te ang bahaino mami sunu yogi thau so lele lia chaga nang kisa omo no mukbang video ro ya to mo just an chana mo sungai chamani se inke hai toma ba like nora ba kisim share khlai te video bo khaina rakhata or jaga tongo chicken to tongo no gawra kisim mesa salad tongo kisa te bothok ka sana ba inke omo inke ang sana mani chutney ko be ko santha inke to ang buni yang ni chutney am so thok sa kya sido tabu jara ta ang kothok ma se da sai mi ke but ani yang ni no gang pele kan thong sa ko tam gang khudi phai tong amon no ge tam ni gang kisa jotno ke bu khabai sana mani ba tam sane badam ro bu ri khlayo ke phaslo ko ta ke thok so let's start Narok sabo tandoori chicken thokja comment section sinenta bongti nge ko obrok sabai nai ang sawi ka programo
무슨 못하니 마다 살아요 하시니. Hello, kamu live timida kamu. I am Londa. Hello. What is your masema 1 hour by brown la long bitang nas ko pura pani bro. Awal dari bos hangade. Oh, ana. Oh. Nam lam nai kamu? Tabo hingga panda pai khaba kisi misa kokrok salai ka hingga kokrok salai mani ya gloi ko kaba ma borok photo rok bahai no bujang na pai kaba ko jeng photo rok bujang lai ka ang sini photo bujang ya or jao ka wa kubuni borok bahai no photo bujang no tong lai yo ni ko saka rok bahai no hingga photo rok bujang mani ya gulo ano kubun kot kaisa rojak khaba abo jana bagi phatar nokhor mani yaba wati ni bagi amsike orono kawo borok bangkha pura chere bangjak hingga jeng nokhale simali yang ngai thangka yang phataro phai bokbama borok bai photo desa haina haima bujak fika oborok joto norongni hamjak mani marise belekan hambai Mati mama marah ka pura. Oh my NGO dah. Bhanu Malipur. Iko korong yung boy. Kena na, di kena. Nó ăn sắc thì nó hết như nãy chồng này Ai chắc cười. không má nó thì sắc của băng cái đấy Katoka. Satu cukup. Bungkus kenapa? Wahan. Wahan memang le. Kalau sama si nuklia na. nó giác sự không tí được này tụi cái này nó sẽ các số ban bảy cái túi ban Intan mayo ta. Ah, soy income, okay? xong cái mua ban mang xuống go Cek. à không xuống giác Intan mayo bising. vậy cái ta bác sĩ đi nó mà lại này quá ba rồi bác số bảy cái xuống nước siêu Nah, ni asin baru teh buri serali am situ. ra mẹ cái tổng sự đi chồng cái con này xí đi khai con ăn không có vui hết sừng khát tung lại anh Eh. trên này rất không vui kumpul culture Culture Academy. Yang kaki berasa food stall. Nawai group. ano kopun dojak mani no kari bahai no ang kopun ni kabangma items bahai no paika gai tinin bagi vlog to amsek nongkha fia bang rong no sanamu songo ano hamjak ka hingke ba ano support khlainani te ani channel no subscribe khlainani ta pokti gite shahai no hai malai nai bye bye